Our fifth panel, Exploring the Religion Policy Security Nexus, moderated by Dr. David Kirkham, Senior Fellow at the International Center for Law and Religion Studies at the BYU Law School and Academic Director of the BYU London Center. Distinguished participants, guests, ladies and gentlemen, it's my privilege to moderate this concluding panel of what has been an excellent conference. Unlike the previous sessions, this panel is being directed by, is under the auspices of the Security Institute. The topic of this panel is not so self-explanatory, I believe, as other panels that we've heard so far. I want to give just a word about why we are talking today about the religion and security policy nexus. Throughout the 20th century, it would have been almost unheard of for a forum of this distinction to give a prominent place on its program to questions of a religious and security nexus. If such a subject even found a place on an academic program, let alone a serious policy program, it would have been seen as esoteric, probably quick to be forgotten when the lights were turned down and the conference participants went home. I think it's safe to say that will not be the case today. But why? Because it has been recognized now, like never before in modern history, that what the major religions of the world say and do, can and do, have a major impact on how societies develop, evolve, organize and reorganize, protect themselves, and ultimately maintain domestic tranquility and contribute significantly to international stability and prosperity. I would like to set 5 short premises before you. Number 1, the secularization thesis, popular among 20th century academics and policymakers, has been discredited and dropped. This is the theory that says as science and technology progress, religion will gradually disappear. It has not happened. In fact, researchers today suggest that more people on Earth identify with religion and spirituality than ever before. Religion is here to stay in an important way. Number 2, if we are to expect any kind of sustainable peace, the world of the future will be a multi-faith world. Global and domestic interaction will demand high levels of respect, tolerance, and coexistence of people of many faiths and of no faith. In countries with high levels of religious coexistence and tolerance, current studies show strong correlations with other social goods, ranging from stronger economies, more peaceful national and international environments, to higher levels of education, democracy, and freedom. Number 3, a major part of ending violent extremism includes the delegitimization in the minds of the perpetrators or would-be perpetrators of the ideologies that fuel this violence. In other words, helping them understand that violence is not an effective or acceptable solution. History teaches that unacceptable ideologies and unhealthy attitudes have been delegitimized in the past, ranging from slavery to fascism to privateering to, in many communities, drug use or adolescent smoking even. This has been done through the combined efforts of several societal institutions, including government, education, media, religion, and family. 4, in recent times, violent extremists have sometimes used religious beliefs and doctrines to justify their atrocities. But every major religion of the world renounces and denounces this application of their religious teachings. 5, partly because religion has been misused to justify violence, and partly because of the other social goods religion brings to a society, religion plays a potentially strong role in enhancing security in both practical and in ideological terms. So let me introduce our panelists. I'm sure members of the audience recognize the extraordinary opportunity that we have before us at this particular time to bring together these particular people at this particular event on this particular subject.
Not only do we have representatives of major world religions here before us, but we have people who are leaders in their respective communities, people who make things happen and can make things happen. They, together with members of our public sector and academic community, ought to be able to now bring forth something like we have not seen perhaps for quite some time. Let me introduce in alphabetical order of the countries they represent or the countries that they are from, and ask them to come forward when I introduce them. First of all, His Excellency Mr. Igor Crnadak, Minister of Foreign Affairs, Bosnia and Herzegovina. His Excellency Monsignor Dr. Tomo Vukcic, Bishop, Military Ordinariate of Bosnia and Herzegovina. Bishop Vukcic represents the Roman Catholic community. From Montenegro originally, His Grace Bishop Kirillo, Bishop of Buenos Aires and South and Central America. Bishop Kirillo is our eminent representative of the Orthodox religion. I'm sure you all know that. His excellent reputation precedes him. I know some of you had also seen on the program that we had His Eminence Amphilo Heia, who had been planning to attend with us. Unfortunately, he was called to Greece for a high-level important meeting, but we're very pleased to have with us Bishop Kirillo. Next, Reis Rifat Fezic, Reis of the Islamic community in Montenegro. And finally, Ms. Fatim Zora El-Malki, visiting fellow at the European Council on Foreign Relations, currently at Oxford University. And she is originally from Morocco. So, I believe I would like to start with the general question. I'm going to allow you, gentlemen, to challenge my premises, if you would like, gentlemen and lady, and ask the question of what we are really doing here. Is there really a connection, a nexus between security and religion? Is there a dialogue worth having? I hope you don't say no, because it's hit the beach early if you do. But we will start with Bishop Kirillo, please. Ja bih prije svega želio da se zahvalim gospodinu Davidu i znači fakultetu koji stoji iza njega i koji je organizator ovog panela i također gospodinu Savu i ostalim iz Crne Gore koji su tome pomogli i da vas pozdravim i prenesem blagoslove njegovog visokog preosveštenstva mitropolita Amfilohija koji nije mogao da bude danas ovdje. Ja kao njegov dugogodišnji zamjenik sam došao da kažem nekoliko riječi. Mislim da je uloga vjerskih zajednica ili kako to mi kažemo crkve, pravoslavne crkve i znači a i drugih crkava značajna sa stanovišta bezbjednosti prije svega kao faktor prevencije, kao faktor odvraćanja ljudi od nasilja. Evanđelske pouke koje je Gospod Isus Hristos, spasitelj svijeta, dao svojim učenicima sadrže mnogo dublje poruke od poruka humanizma, tolerancije, demokratije. Humanizam, demokratija, tolerancija, to je nešto što se podrazumijeva za sve hrišćane. Pravoslavna crkva, ja ću govoriti o pravoslavnoj crkvi, a mislim da se to odnosi i na druge hrišćanske crkve, se moli za mir svega svijeta.
to je na svim bogosluženjima ta se molitva obavezno ponavlja. Također, kako je pravoslavna crkva danas prisutna na svim kontinentima i gotovo u svim državama svijeta, ona se moli i za vlasti i vojsku tih država u kojima se nalazi, bez obzira na državno, društveno i drugo uređenje tih država. Iz toga slijedi, a opet se moli za vlast i vojsku tih država, imajući kao cilj mir u tim državama, mir u cijelom svijetu. Iz toga slijedi da pravoslavna crkva je a priori protiv svakog oblika terorizma, nasilnog ponašanja ili bilo čega što bi bilo vezano sa ugrožavanjem slobode drugoga i da ne kažemo života drugoga, njegove imovine i tako dalje. U evanđelsko načelo je blaženi su mirotvorci jer će se sinovi Božji nazvati. Tako da slušajući svog Spasitelja Isusa Hrista mi se toga striktno pridržavamo. To nije deklarativan samo stav ili neko licemjerje, nego su besjede svih učenika Hristovih, svih episkopa, sveštenika, pravoslavne crkve protkane tim porukama da je život čovjeka, a posebno njegovo vječno spasenje, spasenje njene duše, najveća vrijednost koja postoji u ovom svijetu i da tome spasenju, sačuvanju života i dobijanju vječnog života treba da bude podređena sve naše aktivnosti vjerske ili druge. Naravno, druga je stvar ukoliko je, na primjer, ugrožena sloboda i bezbjednost naroda ili države koji je povjeren na čuvanje toj nekoj pravoslavnoj crkvi. Na primjer, konkretno mitropolitan Filohije je pastir većinskog dijela stanovništva Crne Gore zajedno sa vladikom Budimljanskim Joanikijem i naravno ukoliko bi bila ugrožena bezbjednost, sloboda države i naroda, pravoslavna crkva ostavlja sebi za pravo da pozove narod na odbranu slobode i znači pravoslavna crkva u globalu može da blagoslovi samo odbranbeni rat, a nikakav drugi rat. I naravno rat kojemu je za cilj dobijanje mira. Pomenut ću taj veličanstveni pohod ruskog cara Aleksandra I sa njegovom vojskom koji je došao do Pariza, pobijedio zločinca Napoleona, ali nije zabilježeno da je ta vojska na svom pohodu kroz čitavu Europu radila nijedan zločin, misli se na krađe ili silovanja, i tako da u tom smislu cilj pravoslavne crkve je uvijek mir, za dobijanje mira, jer smatramo da se u uslovima mira najbolje može realizovati kvalitetan život i zemaljski, a ujedno mogu se ljudi vaspitati vrijednostima koje će ih dovesti do zadobijanja nebeskoga carstva i vječnog života. Eto, u tom smislu ja mislim da je mnogo važno da crkva, pravoslavna mislima i druge crkve i vjerske zajednice rade na tome, da vaspitaju svoje članove, da prepoznaju što je cilj našega života, što su najveće vrijednosti i da u tom smislu ćemo svakako u mnogome pomoći opštem miru, toleranciji među ljudima i bezbjednosti naših naroda i država. Bishop Carrillo, thank you very much. You gave me permission before we started to interrupt if I ever wanted to, but I think that it's an excellent beginning for where we want to go. But may I ask Race Fezich, please, for your view on whether you agree that your own community, your own religious community, should play a role
in national, international security, whether you even want to assume that role. And then I'll turn to Bishop Vucic for the same question. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Boga milostivog samilosnog, poštovani gospodine David, uvaženi kolege i koleginice, panelisti, dragi prisutni, ja svakako da mislim da danas u svijetu svako treba da preuzme odgovornost za bolji svijet svi u nas. Živimo u jednom potpuno drugačijem vremenu, kada je svijet postao jedno malo selo. Brzi protok informacija i globalizacija su učinili da sve što se u svijetu dešava brzo dođe sa jednog na drugi kraj. Stoga svako danas ima obavezu, ali svako danas ima obavezu da da doprinos miru. Ja ću vam za početak citirati stihove jedne naše pobožne pjesme, kasida u našoj terminologiji, gdje se kaže: neka svaki rob Allahov, Boži dakle, ima pedalj svoga neba, pjesmu svoju, zemlju svoju i zalogaj svoga hljeba. Ono što nakon ovoga želim da kažem, da vjera u principu nije laka stvar, koliko god da je mi doživljavamo lako. Vjera je stvar u kojoj uvijek postoji mogućnost da možete da skliznete. Za vjeru treba napraviti podlogu. U Kur'anu se recimo spominje da jedne prilike kada je jedna grupa govorila mi smo muslimani, mi smo vjernici, dakle poslaniku Muhammedu kao odgovor u Kur'anu mu je došla objava i rečeno mu: recite ne, vi niste vjernici, vi se samo pokoravate, jer vjera još nije došla do vaših srca. Dakle, to je ipak jedan proces. Ne znam hoće li se moje kolege iz vjerskih zajednica složiti sa mnom, ali ja imam jednu tezu i mislim da recimo mi u bivšoj Jugoslaviji, raspadom bivše Jugoslavije, preko noći smo postali vjernici. Bazirajući se na ovim kuranskim riječima koje sam malo prije citirao. Dakle, preko noći smo postali svi vjernici i onda na neki način umjesto da smo doprinijeli mirnom razrješenju jugoslovenske krize ili nekim dogovorima, mi smo, vjerske zajednice su dolile ulje na vatru u svim onim sukobima koji se desile na prostoru bivše Jugoslavije. Što znači da ovaj kuranski ajet koji govori: ne, vi niste vjernici, vi se samo pokoravate, jer vjera još nije došla do vaših srca. To je ipak jedan proces koji treba da traje. Mi ne možemo danas napraviti zgradu od nekoliko spratova ako nemamo urađene tvrde temelje za to. Moramo prvo raditi temelje kvalitetne, da bismo nakon izgrađenih temelja i statistike koja se radi tu mogli da krenemo u izgradnji više spratnice i da budemo bezbrižni za stanovanje i boravak u toj istoj zgradi. Ako nam temelji nisu čvrsti, dakle, možemo imati problema. Nažalost, ja sam u prilici, a i moji ljudi iz moje vjere, često puta danas da branimo islam,
jer se najviše naša vjera povezuje sa trenutno u svijetu sa nekim oblicima radikalizma i terorizma. Želim da to odbacim i da kažem ne samo za islam, nego mislim da nijedna vjera i jedan narod ne mogu se poistovjećivati sa terorizmom i bilo kakvim oblikom terorizma. U svakom narodu toga postoji, u svakim vjerskim zajednicama to postoji. Zloupotreba vjerskih određenih stavova koje ljudi ne poznaju onako kako treba da ih upoznaju, naravno postoji ne samo u islamu nego u svim vjerskim zajednicama. Jer ono što je pogotovo interesantno danas da se u svijetu islam povezuje sa radikalizmom i terorizmom, a jeste potpuno suprotno od same biti i riječi vjere islama, jer islam u svom korijenu znači mir, spas i blagostanje. I ono što Kur'an nas uči u Božjoj knjizi kad Bog kaže veoma bitna stvar: o ljudi, stvorio sam vas od jednog čovjeka i jedne žene i podijelio vas na narode i plemena. I završnica toga ajeta jeste da biste se upoznali. Dakle, ja mislim da se mi danas, iako živimo blizu jedni sa drugim, dovoljno ne poznajemo i da je između ostalog i to naš problem. Žalosno je da se mi dovoljno, recimo, ne poznajemo. Evo, ja radim već nekoliko godina na jednoj, obnašam neku značajnu funkciju među muslimanima u Crnoj Gori. Dakle, prvi sam, moj prijatelj, kolega episkop sa moje desne strane, isto tako, evo mi smo prvi puta danas zajedno u 12-13 godina mog rada na poziciji prvog čovjeka islamske zajednice u Crnoj Gori i njega kao veoma odgovornog čovjeka u crkvi. Dakle, nama je verovatno trebao da dođe neki David iz Ujedinjenog kraljevstva ili SAD-a i da nas okupi na ovom mjestu i da mi zajedno pričamo o nekim našim zajedničkim vrijednostima, ja islama, a on kršćanstva. Very good. Very good. Thank you. It's quite clear that those shared values are starting to come through already, and the points you make are fair, and more importantly, they're vital. Bishop Vucic, I'd also like to invite you. Yes, you play an important role, yes, a minority religion also in the region, but first of all, do you see a role for religion in the security environment? And would you like to play a role? Would you like to see the Roman Catholic community represented at the table, so to speak, when it comes to security policy making? Prije nego odgovorim na ovo postavljeno pitanje, molio bih da mi bude dopušteno vratiti se na onih nekoliko načela koje ste vi na početku ovoga zasjedanja iznijeli. Prije svega htio bih 2-3 misli podijeliti na temu sekularizma i isto tako volio bih se pozabaviti ovim pitanjem delegitimiranja onoga što se zove nasilje. Naravno, sve viđeno iz vjerske perspektive. Pojam sekularizam za kršćanskoga teologa nije istoznačan pojmu kojega upotrebljavaju filozofi, suvremeni filozofi koji nisu kršćani, bez dovođenja u pitanje njihovoga prava da imaju svoj način tumačenja sekularizma. Naime, sekularizam viđen u suvremenoj misli je prije svega fenomen zadnjih stoljeća koji je pokušavao istisnuti na različite načine stvarnost religije iz života i savjesti pojedinih ljudi, ali i iz društava kao takvi, i vratiti sve u jedan život bez ikakvih religioznih elemenata. I sad taj sekularizam imao je različite oblike, od onog dobroćudnog zapadnjačkog do onoga istočnjačkog, marksističkog, nasilnog i tako dalje, i time se ne bih htio baviti. Međutim, sekularizam viđen iz kršćanske perspektive, iz kršćanske teologije, prije svega veže se uz pojam seculum iz latinskog jezika, uz koji je vezani termin sekularizam. Riječ seculum znači svijet,
A o tom sekulumu, odnosno o duhu ovoga svijeta, piše već Sveti Pavao u jednoj od svojih poslanica, što je sastavni dio Biblije, kao o jednoj od najvećih opasnosti za ono što se zove kršćanska vjera. Duh ovoga svijeta, odnosno shvaćen kao sve ono što čovjeka udaljava od Boga kao takvoga, jest duh ovoga svijeta i viđen je iz biblijske perspektive, onda naravno iz perspektive katoličkog nauka, kao jedna od fundamentalnih opasnosti koji prijete otkako postoji ovaj svijet do dana današnjega. Stoga se slažem s vama da je sekularizam na neki način doživio neuspjeh, ali sekularizam, htio sam kazati, nije istoznačan pojam. Drugo, pitanje delegitimiranja nasilja nosi u sebi filozofsku i pravnu opasnost da se može govoriti onda i o legitimizaciji nasilja. Ne ulazeći u raspravu o nekim drugim religijskim sustavima, ja moram reći da iz perspektive kršćanstva i pravoslavlja i katoličanstva, ali i drugih grana kršćanstva se može kazati da nasilje apsolutno nikada nije imalo nikakvu legitimaciju. Odnosno da projekt delegitimiranja ili nakana delegitimiranja ne može vrijediti za kršćansku misao, jer ni legitimiranje, odnosno legitimizacija nikada nije mogla ni postojati. Ako je eventualno neki pojedinac to nekada i pokušao, taj je zapravo išao putem nijekanja osnovnih načela. I prije nego odgovorim na pitanje je li moguće da predstavnici katoličke crkve se nađu za zajedničkim stolom gdje bi se razgovaralo o sigurnosti, želim kazati da je pretpostavka sigurnosti mir, odnosno da je mir opet višeznačan pojam. Mi kršćani, prije svega kad govorimo o miru, mislimo na mir kojega Krist propovijeda i koji je sam sebe nazvao knezom mira, kraljem mira. I mir kojega on propovijeda nije prvenstveno društveni mir, nego mir kojega on propovijeda je prvenstveno moralna kategorija, mir savjesti, mir vlastitoga djelovanja, mir vlastitih nakana, mir sa samim sobom iznad svega i onda mir s Bogom. Iz toga mira, u zbroju pojedinaca pomirenih sa vlastitom savješću i sa Bogom, izrasta društveni mir kao nadgradnja. Taj društveni mir jest onda stvar ljudske sigurnosti i stvar suradnje svih dobrih ljudi, plemenitih nakana na tome projektu. Katolička crkva ima mnoštvo dokumenata svoga učiteljstva o temi mira i ja ću sažeti svu tu nauku samo u 4 pojma na kojima se prema katoličkom nauku temelji društveni mir. Istina, pravda, solidarnost i sloboda. Svi ti pojmovi iz filozofskog i sa moralnog stanovišta imaju mnoštvo različitih značenja i ovdje se ne bi upuštao u to, ali dopustite mi da to ponovim. Istina, pravda, solidarnost i sloboda. I gdje god se to promovira u izvornom smislu, naravno da je katolička crkva spremna biti suradnica u izgradnji sigurnosti. Međutim, apsolutno sam uvjeren da nije spremna, dapače može se to egzaktno vidjeti i pokazati, nije spremna sjediti za istim stolom kao ravnopravni sugovornik različitim sigurnosnim službama, policijama, vojskama i tako dalje. U svemu tome crkva jest suradnik u izgradnji mira, kršćanstvo kao takvo, ali kao moralna snaga. Crkva nije zajednica ni sindikalnih organizacija, ni policijskih udruga, ni tajnih služba, nego je poslana prije svega evangelizirati, odnosno oplemenjivati sve te stvarnosti, prije svega zato što, ne ulazeći sada u promatranje bilo koje od tih služba, uopće nije nepoznato da i one službe koje se zovu sigurnosne vrlo često mogu biti izvor nesigurnosti, da i državni sustavi koji vrlo često se promoviraju kao zaštitnici mira jesu proizvođači nemira, da i terorizam osim pojedinačnoga i zakonom progonjenoga vrlo često postoji na razini služba, na razini agencija, na razini država. Ja ću samo i da završim spomenuti jednu zgodu. Dok sam kao mlad svećenik studirao na zapadu, jedan kolega iz Italije mi je kazao: blago vama
kod vas nema terorizma. Mislio je na Jugoslaviju, a za razliku od Italije u to vrijeme svako malo je pucketalo ovdje ili ondje. A ja sam rekao, točno, kod vas ima mnogo terorista, ali malih. Kod nas ima jedan, ali strašno veliki, snažan, a zove se država. Dakle, biti suradnik onoga ko progoni mušice, a sam se pretvara u eventualnu snagu terora, vrlo je opasno i moralno neprihvatljivo. Crkva, pogotovo katolička, ima svjetsko iskustvo i ne samo zbog toga iskustva, nego iznad svega iz moralnih razloga silno podržava sigurnost i mir, prije svega kao moralnu kategoriju, kao društvenu stvarnost i onda sigurnost svih ljudi, ali nije suradnik ni jedne od služba. Hvala lijepo. Very good. I'm still catching up on the interpretation, so, but yeah. But you've said a number of important things. Some of these we want to come back to. Legitimization, even the concern about secularization, for example. France has declared itself a secular state. It doesn't mean that it's hostile to religion. It means it's open to all religions, treats them equally. But the idea of secularization has become a term of hostility in the minds today, and some radicalism actually is a response to what they perceive as the secularization of society. So that's one thing that we're going to have to be concerned with, we're going to have to return to. But let's talk to one of the policymakers, let's talk to one of the decision makers, Minister Cernadak. If I come back to this in sort of a concrete way, and I'm not sure if all three of the religions represented here agree on the topic of they would like or would not like formally a place at the table, but you as a decision maker, would you encourage these communities to sit with you, to share their concerns, to help find solutions, and is there a risk to that? Thank you for the question, and thank you for having me here. Good morning, everybody. Ja ću nastaviti na srpskom nakon ovog pozdrava. Nekoliko stvari. Prvo, ja sebe smatram zaista prijateljem ovog događaja okupljanja, To Be Secure, i često sam bio ovdje, ne znam više koliko puta. Prvi put imamo ovakav jedan panel i nisam uopšte razmišljao dugo da prihvatim ovaj poziv, iako malo kad pogledate sve panele koji su se dešavali i ove godine i prethodnih, moram reći da je neobičan, iz razloga što zaista smatram da je povezivanje religije i bezbjednosti u današnje doba nešto što ima smisla. S druge strane, ja sam ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine, u kojoj 99%, ja mislim, onih koji se izjašnjavaju kao vjernici pripadaju upravo ovim trima vjerskim zajednicama. I slušao sam veoma pažljivo ova izlaganja i mislim da bih izdvojio dvije ključne stvari kao nekakav uvodni komentar. Prvo je jedna vrlo optimistična nota, barem koju sam ja prepoznao, jer iz svih riječi se može osjetiti i prepoznati želja da se doprinese miru, da se doprinese trajnoj stabilnosti, da se doprinese dobru svih ljudi, i to je nešto što je mene, moram reći, obradovalo i što je meni stvorilo jedan vrlo, vrlo optimističan utisak na početku. Druga stvar koju bih izdvojio iz ovog prvog dijela je to što smatram da je diskusija bila potvrda toga da moramo da više pričamo među sobom, da više komuniciramo, da više radimo zajedno, da se još više i još bolje upoznajemo i da probleme rješavamo na takav način, razgovorima i međusobnim povjerenjem i međusobnim razumijevanjem. Svega toga nam je do sada nedostajalo.
I kao političar ovo vidim kao potvrdu da insistiranje na saradnji u regiji je potpuno opravdano. Potpuno opravdano. Bilo mi je zanimljivo čuti da dva veoma važna, veoma visoko pozicionirana, odgovorna čovjeka u Islamskoj vjerskoj zajednici, Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koji žive, jer neće se uvrijediti domaćini i moji prijatelji ovdje iz organizacije u jednoj relativno maloj državi, nikad nisu za 12 godina sjedili zajedno. Podsjetilo me to recimo na, mi smo, kao što se zna, u regiji svi zaokupljeni pokušajima da što prije postanemo članovi Europske unije. Međutim, konstatovali smo da svi smo pojačali saradnju, intenzivirali saradnju i uključujući spoljno-trgovinske odnose i spoljno-trgovinsku razmjenu s Europskom unijom, a unutar nas stagniramo. Tako je na polju ekonomije, tako je u svim oblastima i na neki način mislim da je to, barem će meni ostati kao jedna od poruka, da nijedna aktivnost, nijedan dijalog, nijedno okupljanje, bilo poput danas ovoga sa predstavnicima vjerskih zajednica, bilo na isključivo civilnoj ili ako hoćete političkoj ravni, ima puni smisao, jer zbog naše turbulentne prošlosti, zbog naših različitosti i razlika koje postoje, vrlo je važno da ta komunikacija bude intenzivna i da bude prisutna u kontinuitetu. Mislim da što se tiče Bosne i Hercegovine treba se reći da uprkos podatku koji sam dao malo prije oko pripadnosti vjerskim zajednicama ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini, jasno je da smo mi sekularno društvo sa odvojenim ulogama institucija na svim nivoima vlasti. Bosna i Hercegovina je veoma kompleksno formirana još nakon sklapanja Dejtonskog sporazuma, odnosno nakon završetka rata. Postoje vrlo važne institucije i u Republici Srpskoj i u Federaciji kao entitetima. Otprilike reforme koje se sada provode, koje treba da utiču direktno na živote ljudi, one imaju oko 65 do 70% svih aktivnosti tu su na nivou nadležnosti entiteta. Dakle, imamo veoma šarolik, da tako kažem, spektar i nivoa i različitih institucija i uprkos tome potpuno je jasno da je rad institucija, organa odvojen od onoga što radi država u formalno-pravnom smislu. Ali naravno da ako imate na takav način ljude, vjernike u tri dominantne vjerske zajednice, uvijek postoji uticaj i uvijek postoji potreba da postoji ovakav dijalog koji ste vi postavili u pitanje. I pitali ste me direktno, moj odgovor je da. Ja smatram da treba da vjerske zajednice budu partneri. Slažem se, neko je rekao da u pitanjima operativnog rada nema potrebe da predstavnici ili lideri vjerskih zajednica, i to ne bi imalo nikakav pozitivan efekat da sjede za istim stolom i rješavaju operativne stvari, bilo iz bezbjednosti ili nekog drugog, ali da treba imati dijalog, treba. I mislim da je velika uloga vjerskih zajednica kada je u pitanju očuvanje mira, stabilnosti i u Bosni i Hercegovini i u regionu, i moramo znati, i ja sam tog svjestan, da će uvijek biti oni koji će pokušavati da manipulišu religijom, da manipulišu crkvom, da manipulišu na način da sebi ostvare neku korist ili možda ta korist podrazumijeva određeno ugrožavanje bezbjednosti. Danas je bezbjednost širok pojam, nije samo
pitanje rata i mira, bezbjednost, ali upravo je to razlog zašto odgovornost postoji kod ključnih ljudi vjerskih zajednica. Dakle, iz ugla Bosne i Hercegovine, ja mislim, iako to je, smatram, najteži dio mog posla, izaći van Bosne i Hercegovine u uslovima gdje imate 3 konstitutivna naroda, 2 entiteta, trebate reći nešto što će biti neka vrsta zajedničkog za sve, ali mislim da mogu, evo i sa tim ću završiti, mislim da mogu reći u ime svih da je mir, stabilnost, ono što mora da ostane prioritet za sve nas koji na bilo kojem nivou, u bilo kojoj oblasti obavljamo važne poslove u Bosni i Hercegovini i regionu, i na kraju krajeva bez toga ne možemo da omogućimo našim građanima da zaista žive bolje. Jer ako se oko jedne stvari slažu ljudi u Bosni i Hercegovini svih vjera i bez obzira gdje žive, to je da su 23 godine poslije rata morali bolje da žive i da imaju kvalitetniji život, da imaju bolju perspektivu, izvjesniju budućnost, i mislim da je to nešto što trebamo svi mi koji smo obavljali važne političke poslove u Bosni i Hercegovini od rata do danas da imamo na umu kao opomenu, a da zajedno sa predstavnicima vjerskih zajednica upravo u funkciji toga radimo na stalno na tome da se mir mora očuvati. Very good. I may come back in a minute to the practicalities of all of this, because there are practicalities, there are risks. Bringing together religions to the table before government. Of course, Western political theory of religion-state relations suggests there should be a separation there. There's risks in some communities that religion may be perceived or may become a tool of the state. So all of these are the risks. And yet, the way you pose it, it's an important thing to come together. Practicalities we'll talk about later. But I do want to get to Fatim Zura. And we know that there are all kinds of security issues. There are the hard security issues of waging war, but the soft security issues are just as important. Some might suggest that that's where religion will play even a greater role. What do you see, Fatim, as what the domains in which religion can make the most contributions, the best contributions to enhance security? Well, thank you very much for having me here, and thank you to all the other panelists for the very nice points that they raised. The first thing I would like to answer your question with is that really the religious leadership and faith communities have never been more amenable to actually contribute to creating peace and security and to nurturing these ideas around the world. But something that needs to be kept in mind is that the religious leadership should also be able to safeguard the community's, basic civil, civic, and political rights and freedoms. And this is especially true in conflict zones where religious leaders have been and should continue to act as buffers against war, against breaches of security, against terrorism. How would they do that? How do they act as buffers? How? By countering the messaging. And this is the most important thing to do. And I do want us to talk in depth about that. Yeah. Good. But please permit me just to continue Sure. on the values, No, and please. this will link with the countering. So values, there is this growing phenomenon or like a trend saying unapologetically Muslim. So as if you needed, or the Muslim community needed to apologize for the actions of others. What is true in reality is that there is no need to apologize, because the message that is vehiculated by extremist groups is not the same message as what we were hearing just a few minutes ago here, whether by Muslims or by Christians or any really big religion or in the monotheist religions. But the underlying reasoning behind the question of values is that religion
and also Islam in particular in the world we are currently living in is that Islam is fundamentally opposed to Western values or to, the European understanding of values or the Western understanding of values. But in reality, there is nothing really unique about Islam, and Islam should be treated theoretically like any other group or religion or cultural practice or tradition. The Western world actually has been really inclined to be suspicious of religious modes of governments, and this is really problematic in the Middle East, or especially in this region as well, because a lot of these countries, the traditions are rooted in some kind of theological underpinning. So there cannot be complete secularization. And Islamic scholars, there have been agreeing that Islam and its practice are rooted in the primacy of human dignity, as we were talking about earlier with Sheikh, but also in the principle of maslaha, which is the great good, the common good, and common interest of the community, of the community we are living in. So Islam is irrational, is just as rational as any other religion, and the overarching goal of Islam is to preserve human dignity in all its forms. That being said, from a more pragmatic standpoint, Islam has increased visibility now because of the actions of some groups and some individuals. And also, Islam has an increased ability to penetrate daily life. We see it in rites, we see it in cultural practices, in everyday practices. So it makes it a very powerful religion at the political level as well, not only in the private sphere, excuse me. So in this respect, the credibility question is very crucial, because when it comes to the violent expressions of Islam, extremist preachers, they have been able to manipulate the psyches of youth, not only the youth, and the psyche of some communities through through the infiltrations of their daily life. So the daily activities, the powerful messaging that these extremist groups are using should also be used by the leaders that are respected in our communities, but who should actually change their discourse to adapt it maybe to the youth, and to be able to penetrate our lives, the lives of young Muslims, young men, as pertinently as extremists have done. And this is where the disconnect is. All right, so this really, there's just this urge in me to bring this down to a practical level, or a level where we have something concrete, something we can hold on. We've had two voices here that say Islam really is a peaceful religion. I fully accept that. We have had two voices say Christianity is a peaceful religion. I fully accept that. And so we're talking about some real common values here. The question then is, are there things that these communities can do together, whether it's in delegitimizing unhealthy attitudes or whether it's in addressing soft security issues, migration, human trafficking, poverty, and so forth? And I'm going to throw that question out to any of you. Are there cooperative efforts you can make, either amongst yourselves in your various communities or with government? So that question is for anyone. I will only address it to someone specifically if no one volunteers. Bishop Vuksić. Katolička crkva ne samo da prihvaća mogućnost suradnje u rješavanju konkretnih pitanja, pa muka i problema pojedinih ljudi ili cijelih zajednica, nego ima i vrlo dugo iskustvo suradnje svojih karitativnih organizacija sa različitim dobrotvornim organizacijama, ne samo drugih vjerskih zajednica, nego i različitih ustanova koje nemaju vjerske predznake, kao što su ustanove
pojedinih država, međunarodne ustanove, dobrotvorne i tako dalje. Dapače, to crkva smatra svojom zadaćom vršenja onoga što se zove kršćanska djelatna ljubav, odnosno taj pojam caritas je vrlo teško prevesti na naše jezike ovdje. Radi se o onoj ljubavi koja je svakodnevno priskakanje u pomoć ljudima u njihovim potrebama, za razliku od one ljubavi koja je emotivna. Mi u hrvatskom i u srpskom jeziku nemamo dva pojma za označiti jedno i drugo. Caritas je dakle ona djelatna ljubav i vi ste o tome postavili pitanje i Katolička crkva ne samo da nema dilemu, nego smatra svojom obvezom suradnju na tome planu. Međutim, u toj suradnji vrlo ljubomorno se čuva od toga da ju netko ili taj suradnja ne bi pretvorila u neku organizaciju koja bi prerasla u ono što se zove Crveni križ. Crveni križ je plemenit pothvat za podržati i karitativne ustanove Katoličke crkve rado surađuju i sa ustanovama tipa Crveni križ. Međutim, Crveni križ je predkršćanska vrednota, to je opće humanistička vrednota, to je opće ljudska vrednota koju katolička teologija i crkva i njezine organizacije vrlo rado podržavaju. Ali opasnost da djelujući konkretno bude na razini recepcije ili shvaćanja javnosti svedena u kategoriju crvenoga križa, za crkvu je latentna opasnost i napast za njezine karitativne djelatnike da se pretvore u djelatnike Crvenoga križa. Crkva nije na ovome svijetu zato da rješava konkretna pitanja ljudi, odnosno da rješava samo konkretna pitanja ljudi, već je to zadaća društvenih zajednica i crkva pomaže društvenim zajednicama da to čine, a osnovna je zadaća crkve vječno spasenje, eskatološka projiciranost i iz te projekcije vječnoga spasenja čini konkretna djela da bi mogla doživjeti i na razini pojedinca i zajednice vječno spasenje. Prema tome, kršćanski caritas je mnogo više od onoga što se zove Crveni križ i bilo bi vrlo porazno kad bi se dogodilo crkvi, odnosno kršćanstvu kao takvome, da bude reducirano na razinu Crvenoga križa, a moram reći da kao katolički biskup da neki dijelovi zapadnog dijela kršćanstva u zapadnim zemljama nažalost su si dozvolili da u javnosti budu percipirani kao Crveni križ. I ja kao katolički biskup smatram da to treba kritizirati s ovog stanovišta redukcije, a podržati sa stanovišta njihove suradnje, jer su i gospodarski moćniji nego mi, suradnje u rješavanju konkretnih pitanja i problema ljudi, ali uz kritičku primjedbu vratite se u kršćanstvo. To jest prijeđite iz Crvenoga križa u stanje Caritasa i tada ste kršćani. Hvala lijepo. That's such a key point, and I think this whole discussion, one of the things that gets left out sometimes is the transcendent purpose of the church. In the end, the purpose of religion, it is the salvation of the souls, the salvation of the individual souls. And this is so transcendent over just becoming a social agency. So totally agree. And at the same time, because we do have different religious expressions, to try and find a way to cooperate when maybe that transcendental message is not 100% the same becomes perhaps a challenge. I'd like to ask Reis Fezic, please, from your perspective on a practical matter, have you been involved in either interfaith cooperation in trying to address these kinds of, let's say, radicalization issues or other social issues? And is it something you would actually welcome? Hvala. Ja ću samo prvo da kažem, imam neku obavezu slušajući ove kolege koji su pričali, isto želim da se nadovežem prije toga da ni islam nema nikakvu obavezu da se učenje islama dokazuje, jer naše sveto pismo je Kur'an. I svaki musliman koji
ne vjeruje u Kur'an ili negira neke dijelove Kur'ana, upitno je njegovo vjerovanje. Po nekima prestaje biti musliman. U Kur'anu, tako da nema potrebe da branim puno islam, jer to postoji. Dakle. U Kur'anu se kaže, ko ubije nekoga, ko nije ubio nikoga, ili ko na zemlji nered ne čini, kao da je ubio cijeli svijet. Ko spasi nekoga, kao da je spasio cijeli svijet. Dakle, to je poruka naše vjere. Moja sestra iz Maroka malo prije je govorila da vjerski lideri, muslimanski vjerski lideri treba da pošalju snažne poruke, da te poruke dođu do ljudi onoliko bar koliko dođu i poruke ekstremista. Vjerujte, slate su te poruke. Ali imamo jedan problem. Ja sam boravio od Maroka pa do mnogo islamskog svijeta i prisustvovao sam tim konferencijama i skupovima. Ali naši zaključci sa tih skupova se ne mogu naći u evropskim i zapadnim medijima. Nema ih. Dakle, sakupite, kako mi kažemo, ulemu. Ulema su ljudi, učenjaci toga vremena, današnjice, najveći učenjaci islamski današnjice. Okupe se na jednom mjestu, ovako, negdje u islamskom svijetu. Izađu sa jasnim porukama. Te se poruke ne mogu naći da se pročitaju u zapadnim medijima. Ali u zapadnim medijima, ako neki narkoman gađa nekog i uz to još kaže Allahu Ekber, to je terorističko djelo odmah koje se pripisuje islamu. Jednog narkomana, cijela Evropa i svi mediji evropski će to prenijeti, a poruke svih muslimanskih učenjaka današnjice će ostati nijeme, mrtvo slovo na papiru što se tiče ovog dijela. I još jednu stvar ću da vam, vrlo interesantne stvari, ja ću veoma otvoren da budem i da govorim na ovu temu. Najveći broj ekstremista i radikalnih ljudi, mladih u zadnje vrijeme, znate odakle dolazi? Ne dolazi iz islamskog svijeta. Dolazi sa zapada. Iz Engleske, iz Francuske, iz Njemačke, iz zemalja zapadne Evrope. Njihovi očevi su kao normalni ljudi otišli tamo. Nisu i oni vas pitali. Roditelji se odriču te djece danas u zapadnoj Evropi. Roditelji koji su došli iz islamskog svijeta tu da žive, ne znam zbog čega su sad dolazili, neki zbog posla, zbog ovoga, odriču se svoje djece, a njihova djeca su to naučila tamo. Dakle, nisu to naučila na istoku, nego na zapad. Iako su sve vjere, svi u nas ovdje, koji vjerujemo i predstavljamo, došle sa istoka, nisu sa zapada. Prema tome, i još jednu stvar ću da kažem, svi na neki način znamo problem, niko neće da ga kaže. Radikalne grupe mladih muslimana danas ovdje koji ima, nije to baš toliko u velikoj mjeri koliko se to želi dići na nekom nivou. Znate odakle dolazi? Iz jedne zemlje koja je u jako dobrim odnosima sa zemljama odakle dolazi moderator ovoga skupa, gospodin David. Ja mislim da ste vi, gospodine David, iz Amerike, je li tako? Sjedinjenih Američkih Država, a radili ste u Engleskoj. Dakle, Saudijska Arabija je zemlja koja je najveći prijatelj i Sjedinjenih Američkih Država i Engleske. I najveći broj mladih ljudi odavde koji pođu da studiraju u Saudijskoj Arabiji, te teološke studije, vrate se kao ljudi sa malo drugačijim učenjem koje nije baš prilično za naše krajeve. I to je, što je vrlo interesantno, prilikom nedavne posjete novog princa Saudijske Arabije, Muhameda bin Salmana, Sjedinjenim Američkim Državama,
u jednom intervju za jedne novine u Saudijskoj Arabiji, u Americi, rekao pa ovaj vehabizam, selefizam, koji je podržat u Saudijskoj Arabiji, mi smo ga podržali zato što ste nam vi rekli da to podržimo. Dakle, vi ste nam odavde rekli podržite ovo i mi smo ga podržali zbog vas, ne zbog nas. I sada dolazimo u jednoj potpunoj konfuziji da li nekom treba ovo da se islam nacrta kao meta, da se muslimani prikažu kao teroristi, da se ćuti na neka vrlo važna pitanja danas u svijetu. Dakle, nemate osude sa tog istog zapada. Što se radi u Palestini? Uoči svetog mjeseca Ramazana je poginulo preko 60 ljudi, 2000 ljudi je ranjeno, golorukog naroda, bez oružja. Zapad to nije osudio. I naravno i to na neki način utiče kod mladih generacija muslimana jer vide nepravdu koja se radi prema njima. I to na neki način postiče nekako drugačije razmišljanje. Što se pak tiče pomoći. So I'm going to go ahead and interrupt right now. I take at least two major points out of that, of many important points. One is that so much of the good that comes from the Islamic community gets no press. It gets no attention. Even the smallest injury gets blown up, often by the press. I've heard that before, seen that before, think that that is absolutely true. It's sometimes the nature of the press, not necessarily mainstream press, to sensationalize. So that's part of it. I also agree, it's not the topic here, but I also agree that the United States' understanding of Islam is appalling. We have so much to learn in that regard. So we're all right with that. But let's go back now, and I'm going to look at Minister Cernadak and take us not into the United States, not into the UK or Saudi Arabia, to the Balkans. Is this even an issue? I mean, that's one thing. When we think of terrorism, Montenegro is not the country that comes to our mind in this day and age. So how do we apply any of this to the Balkans? Is it really an issue, or is this all academic? Pa mislim da se evo vrlo jasno pokazuje da vjerske zajednice se suočavaju sa onim što ste vi nazvali veoma praktičnim pitanjima i sa izazovima koji prije ili kroz njihovu istoriju nisu bili izazovi za njih. Postoji ova percepcija koju smo čuli malo prije, koja se tiče povezanosti terorističke prijetnje danas u svijetu i islama. To je jedna percepcija koja je očigledno, kako mi kažemo na srpskom, se primila, koja je našla je neko u širokoj svjetskoj javnosti uporište. Mislim da se iz ovoga vrlo jasno vidi da vjerske zajednice moraju neke stvari koje su možda do sada, donedavno bile, priličile su kompanijama, državama, institucijama, poput upravljanja raznim vrstama kriza, kriznog menadžmenta čak, da se posvete. U današnjoj eri, današnjeg protoka informacija, današnje digitalizacije, tehnologije na nivou koji mjesta i kojem će biti recimo za 20 godina, očigledno je da samo komuniciranje s javnošću, komuniciranje i odnos prema problemima će morati da bude drugačiji. Mi, da vratimo na teren kako ste rekli ovdje, to vrlo dobro znamo kako je. Samo jedan naslov u jednim od najtiražnijih zapadnih novina u kojem je pisalo Bosna i Hercegovina utočište za teroriste, nama nanosi štetu i efekte tog jednog naslova morate da uložite ne znam koliko napora i koliko godina samo efekte tog jednog naslova da eliminišete.
Međutim, bitno je ovdje i ja bih skrenuo pažnju na to, bez ikakvog, jer generalno smatram da ova vrsta razgovora može da ima smisao samo ako gledamo u budućnost i ako gradimo bolje odnose za budućnost. Neće imati smisla jer neće se proizvesti efekat ako se budemo bavili onim što je bilo u prošlosti. I siguran sam da bi se vrlo teško u većini stvari našla zajednička platforma, zajednički jezik. Ali ajmo gledati naprijed. Mislim da je jedna uloga koja postoji i koja je važna je upravo sprečavanje bezbjednosnih rizika, odnosno sprečavanje i pomoć i institucijama sistema u sprečavanju radikalizacije. U Bosni i Hercegovini posljednje 3 godine bila su 2 teroristička napada u kojima su stradali prvo policajac, pripadnik policije Republike Srpske i u drugom terorističkom napadu u blizini Sarajeva 2 pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Istrage su pokazale da se radi o licima koja su radikalizovana neposredno prije toga što su radili. Dakle, mi moramo naći odgovore na to da imamo mlade ljude koji su, i to je pokazala istraga, prije svega došli iz dosta siromašnog okruženja i ljude koji su bili svjetlosnu godinu daleko od takvih dijela, recimo prije nekoliko godina, a da se u međuvremenu dovedu u situaciju da budu egzekutori, odnosno izvođači takvih nedjela, takvih zapravo terorističkih napada. Prema tome, ovdje kad vratite kod nas, mislim da je ta veza upravo treba da bude najviše na tome kako spriječiti, odnosno ako je nemoguće spriječiti, onda barem usporiti, svesti na minimum radikalizaciju novih generacija i spriječiti neku vrstu identifikacije, odnosno poistovjećivanja posebno mlađih ljudi sa stvarima koje su povezane sa terorizmom, a pogotovo spriječiti bilo kakvu vrstu poistovjećivanja sa nekom od religija ili sa nekom od crkava. Na kraju krajeva mi smo vidjeli kroz prošlost, evo namjerno neću navoditi nikakve primjere, jer bi bilo teško izbalansirane primjere navesti, ali mi smo svjedoci na ovom prostoru da je bilo raznih zloupotreba. Vi ste čak imali taj termin misuse, koliko se sjećam u uvodu, kroz prošlost, i to je nešto što mora ostati za nas za sva vremena. Okay. Thank you very much. Now, it's very important that we give members of the audience an opportunity to pose some questions here. I'm hearing common themes. I'm hearing common values. I'm quite optimistic. But members of the audience who may have an important perspective here, if I can see a hand, I'd love to give you this opportunity. And if you have no questions, I always have more, but I would also allow the panel members to ask questions of each other. Yes, please. Do introduce yourselves, please, when you... Thank you very much, panelists, for a very interesting discussion. My name is Brian Ebel from the Canadian Embassy. A question for the Minister of Foreign Affairs of Bosnia and Herzegovina. One of the biggest threats to security in the region is almost 1/4 of a century after Dayton, we still see the continual drifting apart of the 3 constituent peoples in Bosnia and Herzegovina. So in a time when messages such as love and peace and respect for your neighbor and forgiveness could be expected to have some influence in bringing these communities together, we see from public opinion polling that in fact they are growing apart. So do we conclude then, after near a 1/4 century after Dayton, that the manipulation you referred to, the influence of politicians misusing religion and misusing nationalism, can we conclude from that the influence of Caesar today in Bosnia and Herzegovina is more powerful than the influence of God, or that, in fact, the religious faith communities have not been trying hard enough to bring these constituent peoples together? Thank you. Vrlo dobro pitanje. Nisam siguran baš da bi se sa svim
što ste rekli saglasio, da su tri naroda u Bosni i Hercegovini sve više udaljeni jedni od drugih, teško mogu da prihvatim baš tako jaku ocjenu. Radije bih ja postavio to na način sljedeći, da 23 godine poslije rata vjerovatno je trebalo da ima više povjerenja, više međusobnog razumijevanja. Zašto to nismo postigli, to je pitanje za $1.000.000. Ima li odgovornosti politike? Ima. Evo, ja ću rizikovati sa veoma odgovornog mjesta da to potvrdim. Međutim, generalno samo ću da potvrdim, jer ja pripadam političkoj partiji koja je osnovana 1999. godine, dakle 4 godine nakon rata, i od prvog dana u prvi plan je stavljala ekonomiju, bolje međusobno razumijevanje svih nas u Bosni i Hercegovini i buduće članstvo Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji kao neku vrstu garancije da mir i stabilnost opstanu dugotrajno. Naravno, mi smo kao politička partija koja dolazi iz Republike Srpske uvijek vrlo jasno naglašavali da mora da se poštuje Dejtonski sporazum i da mora da se poštuje ono šta je uloga i Ustavom definisana pozicija Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine. Dakle, nikad nismo manipulisali s tim stvarima, ali da je toga bilo, jest. Da smo imali i da još uvijek imamo na sceni političke partije koje se ugodnije osjećaju u atmosferi napetosti, u atmosferi političkog konflikta, neizvjesnosti, u kojoj mogu da se predstavljaju kao najbolji branioci Srba, Hrvata, Bošnjaka. Ima. Nažalost, ako pogledate izborne kampanje, vidjet ćete, po mom mišljenju, najjasnije zapravo odgovor na vaše pitanje. Nekako se uvijek pokušava, uprkos tome što ljudima treba više posla, žele i pravdu, odnosno da institucije sistema, pravosudne institucije rade bolje, na kraju se jednostavno u finišu pojave te teme koje se svode na to o čemu ste vi govorili, na odbranu od nekoga i od nečega, i zbog toga taj odnos nije bolji. Ali ponavljam, neuporedivo je, ja mislim da je neuporedivo, ovo je sad moj utisak kao nekoga ko živi tamo, da ipak u Bosni i Hercegovini je stanje neuporedivo sa stanjem neposredno nakon rata. Mnoge stvari funkcionišu mnogo bolje, jednostavno ljudi se slobodno kreću, ljudi slobodno rade. Da li je, postavlja se pitanje, ja ću ga postaviti bez namjere da znam odgovor, da li uopšte u Bosni i Hercegovini se može posmatrati kao neki cilj nekakvo spajanje u jedno? Ja recimo lično mislim da ne može i da tome ne treba ni težiti. Bosna i Hercegovina je zemlja koja zapravo može da opstane i da funkcioniše i da bude dobra za sve svoje građane samo ako se budemo dovoljno međusobno uvažavali, dovoljno se međusobno poštovali i uz jednu samo spoznaju ko smo i šta smo svi mi koji tamo živimo, ali da isto sve to priznajemo, uvažavamo i živimo sa istim tim stavom i kod drugog, i kod trećeg, i kod petog. Samo na takav način možemo da opstanemo. Prema tome, ja ne mislim da je Bosna i Hercegovina bezbjednosni izazov uz političke krize kojih ima previše. Mislim da u regionu, i s tim ću završiti, ne bih mogao da prihvatim tezu da smo mi bezbjednosni izazovi ili neka vrsta, da imamo neku vrstu uvećanog bezbjednosnog rizika u odnosu na druge zemlje regiona. Just one comment about that question. An excellent question, but at the same time, my own reflection is,
can't really measure that, can you? Because you might say, well, things aren't ideal, but how bad might they be if the various communities had not made the contributions that they've made? No one knows. We have to assume that some positive contributions have been made, and an excellent answer, I think. Other questions from the audience? Yes, please, Bishop. Is this a question or a response? Ja bi se javno složio sa gospodinom ministrom da zaista, barem ja tako mislim, Bosna i Hercegovina nije veći sigurnosni problem nego li neke druge zemlje, pa čak i u zapadnoj Europi, ali da problem postoji i da postoje neki incidenti koji su ispomenuti i to je istina. Međutim, ja bi se vratio na ono 25 godina poslije Daytona, kako to da prilike nisu još bolje nego li jesu u Bosni i Hercegovini. Meni se čini da je relativno, je li to 25 godina poslije Daytona ili 5 godina poslije Daytona ili čak 100 godina poslije Daytona, zato što je taj pojam takav da je u njega strukturalno ugrađena nepravda. Ono što se zove Daytonski sporazum, pitanje je koliko je sporazuma, koliko je diktat. Međutim, on je realnost i Bosna i Hercegovina nosi u tom dokumentu izvor strukturalne nepravde i to je ogromni problem. Taj dokument nije omogućio da budu riješena neka osnovna državna pitanja, kao što je ravnopravnost različitih etničkih grupa, kao što je povratak prognanika, kao što je pravo da ljudi žive tamo gdje žele, ali sigurno sa mogućnošću da imaju siguran i ovaj aspekt fizičke sigurnosti, ali i radno mjesto i mogućnost doličnog života. Ja ću spomenuti samo primjer katoličke crkve koja je prije rata brojala negdje oko 760.000 vjernika, a u ovom času broji 360.000 vjernika. To znači da je doslovce prepolovljena. Naravno, mnogi koji su u ratu otišli izabrali su živjeti negdje na drugoj strani, ali mnogima koji su željeli se vratiti, Dayton strukturalno nije omogućio povratak. Dapače, možda je i postavljen tako da se povratak ne dogodi. Druga stvar, neriješenost tih osnovnih pitanja kao što je nacionalna ravnopravnost, kao što su politička prava, kulturna prava, prava prisutnosti jezika u medijima, na sveučilištima, u akademijama i tako dalje, frustrira mnoge ljude i mnoge ljudi i zbog frustracija, ne samo zbog ekonomskih razloga odlaze. Još jedna stvar, Bosna i Hercegovina je zemlja triju konstitutivnih naroda, ali je sastavljena od dviju republika ili dvaju entiteta, gdje su vlade u pojedinim entitetima tako postavljene amandmanima na ustave iz negdje 2000 i neke godine, da jednome narodu apsolutno nije omogućeno da bude ravnopravan na toj razini. I Bosna i Hercegovina objektivno funkcionira kao bačva koja je vrlo rasušena i više je na okupu drže obruči izvana nego li unutrašnja koheziona snaga. A ja se bojim da Zapad to nije shvatio. Ja ne mislim da su zapadni ljudi zlonamjerni, ja mislim da nisu shvatili našu situaciju. Ja pripadam među one koji su smatrali i smatram i danas da je švicarski model jedini prikladan model bio za Bosnu i Hercegovinu. Je li danas kasno ili nije za takav model, to je drugo pitanje. Gdje bi se kod mnogo kantona, kojih u Švicarskoj može biti 30-ak, gdje je poštovan i etnički kriteriji, vjerski kriteriji, povijesni kriteriji i svaki drugi gospodarski kriterij, da se očuva društveni mir i društvena pravda. Ja smatram da ni jedan društveni ustroj ne može biti kompliciran i skup ako stvara i čuva mir. I mislim da je najbolji dokaz za to Švicarska. I kamo sreće da su oni koji su odlučivali recimo i u Daytonu ili negdje na drugome mjestu o nama primijenili takav model. Mislim da bismo danas vodili drukčiju raspravu i na drukčiji način govorili o Bosni i Hercegovini. I da završim,
uz to što zaista mislim da zapadni ljudi koji su odlučivali nisu zlonamjerni, želim kazati da ni ja nisam naivan i da su oni bolje nego li ja znali da postoji švicarski model i švicarsko iskustvo, jer im je to profesija i zvanje. A zašto to nisu primijenili? Mislim da će i otac ovoga svijeta nepomireni u vlastitoj savjesti i s Bogom, što je temelj svakoga društvenog mira. Evo, hvala lijepo. We're getting down to our last 5 minutes. In fact, that's where we are right now. I would like to give each of the 5 panelists 1 minute to sum up, please, the answer to the question, or maybe I'll say 2 questions if the first one seems too hard. Number 1 question, is there cooperative action, specific cooperative action that you see that the interfaith community can take here in this region to enhance security? And if that's too tough, then let me just ask you to offer your suggestions to the security community from a religion standpoint. But we'll start with Fatim, please, and 1 minute each, and that will take us to the end of our time. Just to encapsulate with everything that has been said, what can interfaith dialogue promote? Is that correct? Is there collaboration or cooperation that you can see in the region that could take place to enhance the security environment, improve the security? Well, what has been done is a lot of, there has been a lot of dialogue and promoting interfaith dialogue, promoting shared values, promoting all these things at the international level as well. But what should be done more is addressing the soft security challenges that you were talking about. So understanding in the Western world maybe, or in the Euro-Atlantic community, that migration doesn't necessarily mean that you will have an influx of terrorist refugees or anything like that. And that, poor communities don't necessarily mean also that security is not guaranteed. What should be done, though, is a lot more inclusion, cohabitation, understanding one another, and these may seem like very idealistic or irrational, conceptions, but effectively they have not really been tried before, and maybe it's time for that it is time for us to try these soft power or soft security instruments as well. Very good. That was almost 1 minute. All right. 1 minute. Race Fezic, please. Naravno, svaka saradnja je dobra od bilo koga da je pokrenuta ako se radi za bezbjednost, mir ljudi u svijetu. Mi, što se tiče islama, islamske zajednice, prvo ovdje u Crnoj Gori, a i generalno naše vjere islama, nemamo nikakav problem da sednemo sa bilo kim drugim i drugačijim i sa ljudima drugačije vjere i drugačijeg ubeđenja, da sjednemo i da pričamo i da tražimo modele i modalitete za bezbjedan svijet. Dakle, islam nije prepreka tome. Ja ću vam reći, evo recimo u Kur'anu kaže se, vjeru Ibrahimovu, odnosno Abrahamovu, neće poželjeti osim onaj koji ne drži do sebe. Dakle, Bog nije rekao vjeru muslimansku, nego Abrahamovu. A to znači svi u nas monoteistički vjera i religija. Druga stvar, u Kur'anu nijednom se Bog ne obraća o muslimani. Ne znam, znate li to? Nijednom. Obraća se ja ejuhellezina amenu, o vjernici, ja ejuhen nas, o ljudi, ja beni Ademe, o sinovi Ademovi, odnosno Adamovi. Tako da Islam nam pruža mogućnost i daje nam, postiče nas na to da imamo zajedničke stavove sa drugim za dobrobit čovječanstva uopšte. Hvala. Very good, very good. Thank you very much. Bishop Carrillo. Da, hvala. Ja svakako posle izlaganja mojih dragih kolega da kažem gospodina Fezića i gospodina Vukšića, ne vidim opasnosti za Crnu Goru prije svega od nekog međureligijskog mržnje ili tako dalje, i slava Bogu da je tako. Nadam se da će to tako i da bude i dalje.
ali bih ovdje, kad već smo ušli u neke politička pitanja, ja nijesam političar, ali ukazao bih da na vrlo jedan akutan problem koji mi imamo, a gdje je prisutna svakako Srpska pravoslavna crkva, Pećke patrijaršije, na problem Kosova i Metohije. Ja bih od riječi i do riječi ponovio izlaganje gospodina Vukšića što se tiče ljudskih prava na Kosovu i Metohiji. On je govorio o Bosni i Hercegovini. Ja mislim da svi ti problemi stoje i tamo, da posebno moram da kažem da srpski narod apsolutno stoji u jednom neravnopravnom položaju i da se to pitanje mora rešavati na osnovama humanosti, na osnovama jednakosti, demokratije, kako to i zalažu se i svi značajni faktori u društvu. Evo ja sad baš sa ovog skupa, posle ovog skupa ću ići na Kosovo i Metohiju, imamo tamo jednu bogoslovsku školu koja slavi Svetog Kirila i Metodija, mi sutra postavimo njihov dan i tako da ću ih posjetiti u Prizrenu. Oni su tamo u jednom, ti učenici su u okruženju, mogu da kažem, atmosfera se promijenila u mnogome, nema više, mi smo nedavno bili u Prizrenu, niko nam, čak su nas ljudi svi, ali bez obzira na nacionalnost, religijsku pripadnost, pozdravljali lijepo, nije bilo to, nije smo osjetili taj ekstremizam koji je prije 10 godina tamo vladao možda, ali ipak osjeća se neka neravnopravnost, mladi ljudi ne mogu da se zapošljavaju, ne mogu normalno da funkcionišu, da se kreću. Evo i nedavno ovo ubistvo značajnog čovjeka Olivera Ivanovića u Kosovskoj Mitrovici, koji je bio mirotvorac, vjerujte, on je bio mirotvorac, nije želio nikome zla, pokazuje da postoje problemi i tako apelujemo. Mi smo također sa našeg sabora Srpske pravoslavne crkve izdali jedno saopštenje za javnost koje će biti prevedeno i na engleski jezik upućeno svim značajnim institucijama i nadam se da će ljudi dobre volje kojih ima svuda i evo ja vidim i ovdje pred nama jednog tako divnog čovjeka, našeg gospodina Davida, da poslušaju taj glas crkve, da uvaže to njeno mišljenje u tim nekim svojim odlukama. Što se tiče saradnje vjerskih zajednica, apsolutno se tu podržavam. Ja lično nijesam sretao gospodina Fezića jer sam ja odnedavno u ovoj visokoj funkciji, ali naš mitropolitan Amfilohije, Crkva pravoslavna u Crnoj Gori je apsolutno otvorena svake susrete. Vaši vjerski službenici, da kažem, prisustvuju našim praznicima i slava Bogu da je tako i osvećenjima hramova. Treba možda imati neke konkretnije dijaloge, konferencije, seminare ili susrete na kojima bi se moglo detaljnije pogovoriti o svim pitanjima. Slažem se, apsolutno se podržavam to mišljenje da islam se nikako ne može poistovjetiti sa terorizmom. Ja pripadam narodu koji je dao jednog Marka Miljanova, čuvenog pjesnika koji je napisao Primjeri čovječstva i junaštva, gdje pominje primjere čovječstva i junaštva mnogih muslimana iz drugih koji su ovdje živjeli i djelovali, tako da jeste i gospodin Fezić priznaje da u nekim državama postoji ti neki stavovi ekstremistički koji te mlade ljude instruišu na tako nešto. Takvih stavova ovdje ja ne osjećam u Crnoj Gori. Također bih pomenuo muslimane koji žive u okvirima Ruske federacije, da je to sasvim jedan drugi muslimanski svijet. Mislim da je vaša uloga, gospodinu Feziću, i vjerskih vođa da takvim izlaganjem kao što ste danas ovdje pred nama imali da i prizovete i te neke ekstremiste koji ja ne bih mogao nazvati vjernicima. To nisu vjernici, to su neki ljudi instruisani, opranih mozgova. Jer kakav je to čovjek koji ulazi u hrišćansku crkvu u Egiptu i diže se u vazduh, ubija nevine ljude koji tamo se mole Bogu, znači sigurno to nema veze s islamom, sa ikakvom religijom, to je jedna
psihološki možda problem, neki zdravstveni ili kako bi ja to, ne bi, kako može onda vjeruje da će tako I ući do u raj? think we need, yeah, I'm sorry, I'm going to cut you off there. We do want to give the final minute to Bishop Vuksic and to the minister hvala. here. Postavljena We did su start dva 5 pitanja. minutes late, Jedno so- je pitanje suradnje, a drugo je pitanje što bismo predložili sigurnosnim zajednicama. Što se tiče suradnje između vjerskih zajednica, mogu kazati u ime Katoličke crkve da je ona nepovrativo na putu suradnje i dijaloga sa svim ljudima dobre volje, pa prema tome, bez obzira kojoj vjerskoj zajednici pripadaju. Ne znam je li vam poznata informacija da na razini cijele crkve, dakle u Rimu, postoji vijeće za ekumenizam, odnosno za suradnju sa svim kršćanskim zajednicama i jedno drugo vijeće za međureligijski dijalog, za suradnju sa onim vjerskim zajednicama koje nisu kršćanske. Ja sam recimo član Papinskog vijeća za međureligijski dijalog na svjetskoj razini koje broji 20 kardinala i biskupa iz cijeloga svijeta i promoviramo tu stvar. Prema tome, Katolička crkva je jasno na tome putu. Na našoj lokalnoj razini u Bosni i Hercegovini mi imamo mnoštvo muka i problema koje su već bile spomenute i ne treba da vas više time opterećujemo, ali imamo i mnogo lijepih primjera suradnje koji su nažalost manje prisutni u javnosti. Ja osobno, možda nije pristojno govoriti o sebi, ali evo, jer smo na jednom ovakvom skupu, sam profesor ekumenske teologije i dijaloga 30 godina. Mnogo puta sam bio gost i Amfilohije Radovića ovdje, Vladike Amfilohija ovdje u Crnoj Gori na različitim skupovima i rado se odazivao u Foči na fakultetu, držao predavanja. Na mom biskupskom rukopoloženju, kako kažu braća pravoslavci, bilo je prisutno 30-ak pravoslavnih svećenika i jedan pravoslavni vladika. Dakle, mnogo toga lijepoga postoji i mogao bi vam nastaviti tu priču, širiti i dalje. Naravno da to još uvijek nije dovoljno. Naravno da treba još više, naravno da treba još bolje. Ako Bog da, naši nasljednici za neki par desetaka godina će to raditi bolje nego mi. Ali u sve ove muke i probleme htio sam reći da postoji pozitivni primjeri suradnje. Također i sa islamskom zajednicom tamo u Bosni i Hercegovini. Ja osobno, barem sa podosta profesora sa njihovog teološkog fakulteta i privatno i službeno imam vrlo lijepe suradničke odnose, pogotovo kad je u pitanju odnos prema državnim vlastima i ulazak u državno sveučilište i Bogu hvala da je to tako. I'm going to politely cut you off there, Bishop, if that's okay. So, and Minister Crnadak, we did start 5 minutes late, so if you take 1 minute, we will only be ending 4 minutes late, technically. So, Okay. Zaista minut. S obzirom da je samo minut, samo nekoliko završnih poruka iz ugla Bosne i Hercegovine. Mi u Bosni i Hercegovini imamo međureligijsko vijeće, ali pored toga meni je drago što ste upravo naveli nekoliko primjera i ima ih dosta i ja sam uvjeren da kad je u pitanju međureligijska saradnja da smo tu na dobrom putu i da će se tu nastaviti dešavati stvari koje će imati pozitivne efekte na teme o kojima smo govorili. I s druge strane uvjeren sam da sve tri vjerske zajednice u Bosni i Hercegovini će na jedan neformalan način biti partneri institucijama upravo oko stvari koje nam tamo trebaju odmah, a to je nastavak procesa pomirenja, nastavak jačanja povjerenja generalno i međusobnog uvažavanja, poštovanja, saradnje unutar Bosne i Hercegovine između naroda koji tamo žive. Hvala. thank you very much. And I want to thank you each for the spirit of cooperation, respect, intelligence that you all brought to this discussion, and would like to invite the audience to show that appreciation as well.